Y peth sydd wedi codi cywilydd arno fi, i ni'n mynd nôl cwpl o flynyddau a gweud y gwir, ond i'n cyflwyno'r rhaglen gylchgrawn i blant o'r enw Uned 5. Ac ar yr rhaglen arbennig yma, o'n i wedi gwahodd merch fach i ddod mewn i adolygu llyfr ar ein cyfer ni. Ac mi oedd yr rhaglen yn fyw, a pan o'n i'n fyw ar yr awyr, ychydig bach wedi 5 o'r gloch, fe nes i weid wrth y gynulleidfa bod y ferch yma wedi dod mewn i adolygu'r llyfr. Droies i ati ddi a wedi si, wel, croeso cynnes ato ni. Sori, beth yw dy enw di? Ac anghofies i henw hi yn fyw ar yr awyr. Beth ddylen ni fod wedi wneud, wrth gwrs, yw sicrhau mod i'n cofio i henw hi ychydig o funudau cyn mynd ar yr awyr. Beth ylwn ni ddim fod wedi wneud yw codi cywilydd arno fi a croten fach 7 mlwydd oed yn fyw o flaen y gynulleidfa adre. Sori, elliw.